Баһылай Бырдайаакынап «Киһини итэҕэйэр буоллахха» сэһэн Маҥнайгыта Очуураптар киэһээҥҥи аһылыктарын аһыы олордохторуна Прокопий киирэн кэлбитэ. «Оо, оҕом кэллэ» диэн уол ийэтэ сибэкки ойуулаах сиидэс ырбаахылаах үрүҥ былаатынан баттаҕын бобуонньуктуу бааммыт төгүрүк сирэйдээх сонос дьахтар Алааппыйа сылабаартан үрүҥ чаанньыгар ууну сүүрдэ олорон үөрэ түстэ. Көп хаастаах чоҕулуччу көрбүт Бүөтүр иһэн бурулута олорор бүлүүһэлээх чэйин остуолга ууран уолун Прокопийу саҥата суох үөрэтэрдии одууласта. Прокопий үөрэҕин суумкатын талыр гына ыскамыайкаҕа бырахта, киэпкэтин көхөҕө ыйаата, кууркатын уһулла. Кини тоҕо эрэ куру-дьири дьүһүннээҕэ. Тоойуом, быыл бөҕө буолбуккун тахсан суун, Ас сылааһына олорон аһас, диэтэ Алааппыйа. Прокопий таһырдьа тахсан күүлэ таһыгар суунар иһиттэн курданарыгар дылы сыгынньахтанан туран суунна, хатыылаах сотторунан түөһүн этэ быччыҥнара кытарыар диэри дылы сотунна. Ийэтэ тэриэлкэҕэ өрөһөлүү кутан биэрбит хортуоскалаах ыһаарыллыбыт этин мотуйа олордоҕуна аҕата Бүөтүр ыйытта: «Боруонньа, хайа үөрэхпитин хайастыбыт?» Алааппыйа оҕото кылааспын таҕыстым диэн этэн үөрдэрин истээри Прокопийы сымнаҕас хараҕынан мичилийэ көрдө. «Күһүҥҥүлээх буоллум», Прокопий төбөтүн өндөппөккө умса туттан олорон нэһиилэ иһиллэр-иһиллибэттик саҥарда. Ол ханныкка аҕата көрө түстэ. Историяҕа уонна английскай тылга. Икки сылгар эмиэ күһүҥҥүлээх буоллаҕыҥ, дьэ үчүгэй да кыаттарбатах үөрэх эбит, Бүөтүр иҥиэттэн ылла, уолун сэмилиир хараҕынан көрдө. Дьэ быһа, этимэ даҕаны, хомойо истибит хом түспүт куолаһынан Алааппыйа эттэ. Онтон уолун ийэ аһыныгас хараҕынан көрөн баран, «Үчүгэйдик үөрэнэн испитиҥ буоллар, быйыл уон кылааһы бүтэриэҥ этэ. Хайа баарый былырыын тохсус кылааска хаалбытыҥ, аны иккис сылгар эмиэ кыайымна күһүҥҥүлээх буоллаҕыҥ. Һаатар быйыл үчүгэйдик тахсыбытым буоллар. Оҕом үөрэҕин үчүгэйдик бүтэриэ диэн эрэнним даҕаны этэ. Быйыл сайын тугу гынаҕын? Били былырыыҥҥы курдук күнү быһа сөтүөлээн, киэһээни быһа оонньоон тахсаҕын дуу? Быйыл сайын эмиэ ол күһүҥҥү туттарыытыгар бэлэмнэммэт киһи буолуоҥ, Бүөтүр дьаҕырыйа соҕус саҥарда. Сынньана түһэн баран холкуоһугар үлэлиэҕэ, диэн Алааппыйа намыын куолаһынан эттэ. Тугун эмиэ сынньалаҥай, үөрэҕэр оччо илистибит үһүө. Илистибитэ эрэйдэммитэ буоллар иккис сылыгар муҥ саатар күһүҥҥүтэ суох торуойканан даҕаны тахсыа этэ. Прокопий симиттэн саҥата суох өрүтэ сыҥсыйан ыла-ыла аһыы олордо. Ити кэнниттэн икки хонон баран аҕата олбуорун иһигэр сарайга холкуоһугар түннүк араамата оҥоро оҥоро турдаҕына Прокопий кэлэн эттэ: «Аҕаа, мин сайын экспедицияҕа үлэлии барыым эрэ». Ол ханнык экспедицияҕа аҕатын куолаһа арыый намыын соҕуһа. «Геологическай экспедицияҕа». Ол ханна баалларый? Биир партия биһиги оройуоммут киинигэр баар, кинилэр быйыл Алдан төрдүттэн Дьааҥы диэки бараллар үһү. Онно эн тоҕо бараҕын? Хара үлэһитинэн. Төһө уһуннук? Үс ыйга. Отто үөрэхпит, күһүҥҥү туттарыыбыт, Бүөтүр түннүк арааматын сүһүөҕүн устуруустаан баран кыҥаан көрө турда. Аҕаа, онно үлэ, үлэтэ букатын чэпчэки, сытан, олорон тахсаллар, онно сылдьан үөрэтиэм. Ээ, онно сылдьан үөрэх үөрэтэн бээт, оннооҕор оскуолаҕа бэйэтигэр үөрэнэ сылдьан уруоккун үөрэппэккин дии. Онно экспедицияҕа ордук улдьаараан игин. Бүөтүр уолун тылын ылыммата уонна үлэтин тохтотон Бэрэстээҕэр олоро түһэн өттүгүн сиэбиттэн саппыйатын таһааран хамсатыгар табаах уурунна. Тоҕо үөрэппэт буолуомуй? Үөрэтэн Прокопий аҕатын чохороон сүгэтин ылан тугу да гыныан булбатах киһилии хаптаһан сытан кырыылыы суоран барда. Аҕаа, ону экспедицияҕа элбэх хамнаһы биэрэллэр. Итиэннэ аһылыкпар Эмиэ эбии төлүүллэр, таҥас биэрэллэр, мин экспедицияҕа барыам, сөп дуо? Эн ханна да барыаҥ суоҕа, колхуоскар үлэлиэҥ уонна күһүҥҥү туттарыгар бэлэмнэниэҥ, Бүөтүр Прокопьев сапсаҥырда. Бүөтүр кыһыны быһа ыраах учаастакка колхуос тутуутугар үлэлээбитэ. Соло буолумна үөрэх сылын устатыгар Прокопий үөрэнэр оскуолатыгар иккитэ эрэ сылдьыбыта. Онон ити киэһэ кини икки көстөөх сиргэ баар оройуон киининээҕи орто оскуолаҕа оҕотун үөрэҕин, дьиҥнээх түмүгүн бэйэтинэн истэн астына барбыта. Маҥан кыраасканан кылбаччы оһотуллубут киэҥ түннүктэрдээх тимир кырыысалаах икки мэндиэмэннээх орто оскуолаҕа Бүөтүр тиийэн кэлбитэ. Кинигэ тэтэрээт тутуурдаах онус уонна сэттис кылаас үөрэнээччилэрэ күлэ-сала үөрэ-көтө кэпсэтэ тураллара. Кыргыттар үрүҥ фартуктаахтар, баттахтарыгар туртайар туус маҥан баанчык бааммыттар буолаттар, өтүүктэммит бүрүүкэлээхтэр килиэккэ ойуулаах сорочкаларын саҕатын кууркаларын таһынан түһэрбиттэр. Бүөтүр директор хоһун аанын тардан көрбүтэ хатааннаах этэ. Директор экзамеҥҥа олорор диэн биир оскуола оҕото этэн ааста. Бүөтүр перемена буоларын кэтэстэ. Сүүрбэттэн тахса мүнүүтэ буолан баран чуораан тыаһаабыта. Эн уолуҥ тохсус кылааска иккис сылыгар хаалла. Кини үс предметкэ историяҕа, физикаҕа уонна английскайга. Английскай тылга куһаҕаннаах. Үһүс сылыгар үөрэппэппит. Педсовет уурааҕынан оскуолаттан уһуллубута диэтэ оскуола директора. Оҕото оскуолаттан уһуллубутун Бүөтүр олус соһуйа, наһаа хомойо иһиттэ. Прокопий оскуолаттан уһуллубутун тоҕо кистээбитэ буолуой? Кини экспедицияҕа барарга тоҕо наһаа дьулуста? Уолум ама итиччэ үөрэниэн баҕарбата буолуо дуо? Эмиэ мин курдук үөрэҕэ суох, хара үлэһит буола сылдьыах бэйэтэ дуо? дии саныыр Бүөтүр. Кини Прокопий үөрэнэргэ сыһыана дьоҕура суох буолбатах, ортону үрдүнэн толору үөрэнэр кыахтаах, нуучча тылыгар математикаҕа бэрт куруутун түөрт-биэс сыананы ылара. Оттон историяҕа, английскай тылга физикаҕа букатын куһаҕан. Тоҕо оннугуй? Нуучча тылын итиэннэ математиканы үчүгэйдик билэр, онно үөрэтэ сатыы бэлэмнэнэ барбат. Оттон историяны, английскай тылы, физиканы үөрэтиэн, сыратын биэриэн наада. Ону Прокопий өр олоруон, үөрэтиэн, эрэйдэниэн баҕарбат сүрэҕэлдьиир Бириэмэтин үксүн үөрэҕэр сыһыана суох атын кинигэлэри ааҕыыга ыытар. Биһиги кинини кытары үлэлии бодьуустаһа сатаатыбыт да кини кыайан өрүһүммэтэ, директор тохтоон ылла. Бу оскуолаҕа кини уон сыл үөрэннэ, учууталлар кинини үөрэтиигэ элбэх сыраларын биэрдилэр. Прокопий учууталларын эрэмньилэрин толорбото, уон кылааһы кыайан бүтэрбэтэ. Кини биһигини үөрэппит, ииппит дьону барыбытын улаханнык хомотто. Аны биһиги тугу да көмөлөһөр кыахпыт суох. Директор тыла туһааннаах төрөппүт аҕаҕа ыарахан этэ. Ити бириэмэҕэ Прокопий геологическай экспедиция начаалынньыгар сайабылыанньа суруйа олороро. Кини быйыл сайын экспедицияҕа баран хааларга санаммыта. Оттон ол кэнниттэн кини ханна барыан, тугу оҥоруон ситэ быһааран толкуйдаабата. Аны үөрэхтэн хааллаҕым диэн иһигэр олус курутуйа саныыра. Бииргэ үөрэммит табаарыстара тоҕус кылааһы бүтэрэн онуска таҕыстылар, оттон онус кылаас үөрэнээччилэрэ ситии-хотуу аттестатын ыланнар үлэҕэ, үөрэххэ барыахтара. Оттон кини оскуолаттан уһулуннаҕа. Ону санаан кэллэҕинэ табаарыстарын көрсүөн, дьиэтиттэн таһырдьа тахсыан да кыбыстара. Хас көрсүбүт холкуостаах элэк гыммыт курдук Аан уобал ыйыталлара: «Хайа, Прокопий, үөрэххин хайдах бүтэрдиҥ?» Күһүҥҥүлээх буоллум диэн Прокопий хоруйдуура. Кини оскуолаттан уһулуннум диэн этиэн ыарырҕатара, тыла тахсыбата. Ол кэриэтэ күһүҥҥүлээх буоллум диэн сымыйалыыра арыый чэпчэкитэ. Бүгүн кини бөһүөлэк уулуссатынан ааһан истэҕинэ кыра оҕолор олбуор айаҕар оонньуу сылдьаннар бэдиктэр хантан истибиттэрэ буолла ыйа-ыйа күлсэн чачыгыраһаллар. Күһүҥҥүлээх, көһөҥөлөөх, көһөҥкөлүү Прокопий, хе-хе-хе Прокопий итинтэн ордук кыйаханара санаата алдьанара, экспедицияҕа түргэнник бара охсубут киһи кинилэр харахтарыттан сүтүө этэ дии саныыра. Аҕата оскуолаҕа сылдьан кэлэн баран Прокопийы ыҥыран ылбыта. «Эн оскуолаттан уһуллубуккун тоҕо кистээтиҥ?» Прокопий аҕатын утары одууласта. Аҕата кыыһыран, хааһын түрдэһиннэрэн хараҕын чыпчылыйбакка дьиппиэрдик көрөрө. Прокопий этин сааһа аһыллан тымныытык тымныытык дьар гынна, иэнэ кэдэк-кэдэк тарта. «Ыйытабын ээ, Аҕатын саҥата күүһүрдэ: «Тоҕо сымыйалаабыккыный?» Прокопий тугу да хардарыан булбакка сир диэки умса көрөн саҥата суох турда. «Тоҕо сымыйалаабыккыный? Аны сымыйаччы буоларыҥ итэҕэс эбит дии, көр эрэ маны!» Бүөтүр кыыһырбыт куолаһа көбдьүөрэн уолун ордук дьаҕарыйан барда. Прокопий сүүһүттэн биллэр биллибэттик көлөһүн бычыгыраан таҕыста, кини аҕатын иннигэр үүтүн тохпут оҕолуу соҥуйан турда. Прокопий Быйыл муус устарга 18 сааһын туолбута, уҥуоҕунан курбуу курдук үрдүк, аҕатын кытары эмдэй-сэмдэй барсар. Алаапый аан хоско ас астыы сылдьан аҕалаах уол хаҕыс кэпсэтиилэрин истэрэ, кини уолун кэлтэй, ийэ сүрэҕинэн аһынара бэрдиттэн ити саҥарсыыга чугаһаабатаҕа, кыбытык буоларыттан туттуммута. Кини уолун туһунан бэйэтэ өйдүүрүнэн өйдүүрүн иһигэр саныыра, оҕом барахсан үөрэҕин кыайымна мөҕүллэн сирэй-харах анньыллан эрдэҕэ. Дьэ, бу кини хайдах өйдөөх-санаалаах киһи төрөөбүтэй? Убайа агроном, эдьиийэ фельдшер, оттон кини тоҕус да кылааһы бүтэрбэккэ оскуолаттан уһулунна. Оттон биһиги аҕалаах ийэтэ оҕобут үөрэхтээх киһи буолар ханнык диэн төһөлөөх эрэйбитин эрэ биэрбиппитий? Сүрэх-быар ыарыыта буоллубут. Бүөтүр хаҥас илиитинэн остуолга тоҥолохтонон кэтит баппаҕайынан сүүһүн саба туттан умса нөрүйэн олордо. Онтон чочумча буолаат эмиэ суламмытынан барда. Дьон оҕолоро киһи ымсыырыах барахсаттар үрдүк үөрэхтээх, учуутал, быраас, агроном, инженер буолаллар. Бу эн үөрэҕи ылбат маннык дьилэй эттээх хантан булан төрөөбүт киһигиний? Бүөтүр оҕото оскуолаттан уһуллубутун олус сааттаах быһыынан ааҕара. Бу үлүгэри көр. Маннык кэрэ кэмҥэ, маннык үчүгэй усулуобуйаҕа үөрэҕи ылбат диэн туох аатай? Дьэ билигин этиэхтэрэ, Очуураптар атаахтаан, Атаахтык ииппит, харчынан манньыппыт таҥаһынан, аһынан маанылаабыт аччыгый оҕолоро баллаас буолан оскуолаттан уһулунна диэн. Дьон сөмүйэлэринэн ыйа сылдьар сирэй бааһа оҥостуохтара. Бу оннукка-манныкка тиэрдэн эрдэҕин көрүрэ. Бүөтүр ойон турда олох маһын тыастаахтык халбарыччаста. Туох үлүгэр буолла диэбиттии Алааппыйа соһуйа көрбүтүнэн киирэн кэллэ. Мин төһө да үөрэҕэ суох буолбутум иһин ааппын түһэн биэрэ иликпин, диэтэ Бүөтүр. Очуураптар хос эһэлэриттэн тиийэ аатырбыт сураҕырбыт болуотунньуктар кини эһэтэ Лэгиэнтэй Очуурап бэрт эдэркээн сылдьан Тойон Мүрүгэ таҥара дьиэтин тутуутун маастардаспыта үһү. Бүөтүр аҕата Уус Мэхээлэ хаамтарбат эрэ мас, тимир ууһа этэ. Бүөтүр эһэтин аҕатын утумнаабыта. Колхоз бастыҥ болуотунньуга. Бу хаһан өйүн-төйүн булар киһини Бүөтүр өссө кэриэтээтэ. Бээ-бээ аргыый, буолар буолтун кэннэ аны кэлэн көннөрү охсоору дьаҕарыйа тураҕын дуо Алааппыйа сытыары соҕустук намыччылаан эттэ хайдах киһи кыйахаммат буолуой бүгүн мин оскуола директорын аанын хайдах булан тахсыбыппын бэйэм билбэппин ото оҕобут кыайбат буолан хааллаҕа дии хайдах кыайбат үөрэнэргэ кыахтаах дииллэр ол гынан баран быһата сүрэҕэ суох үһү оруогун үөрэппэт үһү ол кэннэ бэрдэ дуу Алааппыйа бастаан саҥата суох турбахтаата онтон «Эн даҕаны нөҥүө түһэн иһимэ, бачча киһи хайа үлүгэри өйдөнөө, төйдөнөө ини, үлэлиэҕэ, сорохтор үлэлии-үлэлии даҕаны үөрэнэллэр буолбат дуо? Ол ханна үлэҕэ барыаҕай? Оттон экспедицияҕа диирдии, эчи сорох сатаан да ааттаабат. Экспедицияҕа ааттааҕа маҥайаллаахтар тарбачыстахтарын көр эрэ. Оччоҕо ханна үлэлии барыай? Ханна сир өтүөй, колхуоһугар буоллаа дии, Бүөтүр лиһир-лаһыр үктээн тахсан барда. Прокопий геологическай экспедиция начальнигар суруйбут заявлениетын ааҕа сылдьар кинигэтин быыһыттан сулбу тардан таһаарда, ытыһын иһигэр кумалыы тутта, хааһын түрдэһиннэрэн түннүккэ тиийэн чыпчылыйбакка супту көрөн таһырдьаны одуулаата. Мутукчалара тыллыбыт хойуу тиит мастар сиккиэр тыалтан нуоҕайа хамсыыллар. Мунчаарбыт Алааппыйа бэриэнньигинэн сүүһүн көлөһүнүн сотунна. Ити кэпсэт үсүһэ. Ити кэпсэтии кэнниттэн Прокопий күн тура-тура ханна даҕаны барбакка үксүн сытан таҕыста. Кини улахан санааҕа ылларда. Эргитэ санаан көрдөҕүнэ, үөрэхтэн хаалбыта олус хомолтолоох этэ. Ону санаатаҕына кини тугу эмэни үлэлиэх, ханна эмэ барыах-кэлиэх баҕата сүтэрэ, аһыах санаата кэлбэтэ, утуйар уута көтөрө. Ону ийэтэ өтөрү көрөрө уолун тороххой баттаҕыттан имэрийэ-имэрийэ этэрэ: «Боруонньа, тоҕо санааҕын түһэрэҕин? Колхуоска бараҥҥын үлэлээ, доҕотторгун кытары бииргэ сырыт. Сэргэхсий, быйыл үөрэммэтэҕиҥ иһин эһиил даҕаны үөрэниэҥ буоллаҕа дии». Кини холкуоһугар хайа баҕарар үлэҕэ үлэлиэн сөп этэ, ол гынан баран киэһээҥҥи оскуола суоҕа. Оттон Прокопий элбэх санаа-оноо, кэмсинии, утуйбатах уһун түүннэр кэнниттэн атын сиргэ баран үлэлии сылдьан киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэргэ быһаарыммыта. Ити санаатын ийэтигэр барытын эппитэ. «Көмүһүөм, мин тугу билээхтиэхпиний, аҕаҕын кытары сүбэлэс. Кини туох диирий?» диэбитэ ийэтэ оҕотун баҕатын бары сүбэнэн быһаарар санаанан. Бүөтүр уолун таптыыра, Прокопий аҕатын ытыктыыра, кини тылын истэрэ, сэмэлээтэҕинэ мөхтөҕүнэ утарылаһа барбата. Тоҕо дьонуттан колхуоһуттан барар санааламмытын лоп-бааччы ийэтэ истэн олордоҕуна Прокопий аҕатыгар кэпсээбитэ. Бүөтүр уолун саҥата суох истэн олорбохтообута, өй киирэн эрэрэ буолуо дуо, дьон үлэттэн көнөллөр дииллэрэ, бардаҕына даҕаны син буолара дуу. Биир сарсыарда эрдэ, күн чаҕылыччы тыган, саҥардыы уоттанан эрдэҕинэ Прокопий ботуонка сүгэһэрдээх дьиэтиттэн тахсан барбыта. Кини таһаҕас массыынатыгар кабинаҕа олорон айаннаан иһэрэ. Тыа суола ардах кэнниттэн сорох сирдэргэ обоччо бадарааннанан Массыына көлөһөтө дириҥник батары түһэр, буордаах, солох курдук уу суол икки өттүгэр тыбыыра ыһыллар. Массыына айанын бытаардан мотуора дыыгынаан ыйылыыр. Үс хонон баран сарсыарда эрдэ үлэ чааһын саҕаланыытын саҕана Прокопий Дьокуускай куорат уулуссатынан баран иһэр. Кини үрдүк маҥан таас дьиэлэри кэрэхсээн, тохтоон үөһэ хантайан турбахтыыр. Үчүгэй да дьиэлэр, уус да тарбахтар туппуттар дии саныыра. Көндөйө бүтэн болобууска мастарга адаарыһан турар түөрт мэндиэмэннээх дьиэ тутуутун площадкатыгар киирэн, ханан кэлиэн-барыан булбакка турбахтаата, онтон будьуруйбут саһаххай баттахтаах арылыччы көрбүт халлаан күөх харахтаах, нарын сирэйдээх ыраас хааннаах, быһаҕас сиэхтээх ырбаахылаах көнө уҥуохтаах төрөл киһилиин уун-утары көрсө түстүлэр. Биригэдьиир Беляев диэн кимий? Мин. Дорообо, Прокопий Очуров диэммин. Кини лоскуй кумааҕыны Беляевка уунна, миигин управление начаалынньыга эһиэхэ ыытта. Беляев ылан кумааҕыны аахта, Прокопийы үөрэтэрдии эргим-ургум көрдө. Урут ханна үлэлээбиккиний? Ханна даҕаны үлэлээбэтэҕим, үөрэммитим. Таак, диэн Беляев эҥээриттэ. Ханнык үлэҕэ барыаххын баҕараҕын? Прокопий мунаахсыйан хапсабар хоруйдуу охсубата. Ханнык үлэҕэ дьоҕурдаах буолуоҕун бэйэтэ да билбэт этэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кини сайыҥҥы сынньалаҥар холкуоһугар хонуу үлэтигэр көмөлөһөрө, косилканан от оҕустарара, массыынанан от мустарара, кэбиһиигэ угаайы угара, комбайҥҥа көмө үлэһитинэн сылдьара, эбэтэр тракторга сир хорутуутугар прицепщиктиирэ. Оттон манна тутар монтажтыыр управление биригээдэтигэр олох атын үлэ буоллаҕа дии. Бу таас дьиэ тутуутугар үлэлиир үлэ идэтин аатын да билбэт. Биһиэхэ комплекснай биригээдэ Беляев Прокопий мунаарбыт дьүһүнүн өтө көрөн быһаарардыы эттэ. Комплекснай диэн тылы Прокопий бэйэтин холкуоһун комплекснай производственнай биригээдэтигэр дьүөрэлии санаан өйдөөтө. Бастаан манна баар үчүгэй идэҕэ эн үөрэниэххин сөп. Ол ханныкка? Штукатуркаһыт буолууга. Штукатуркаһыт. Прокопий үөрэммит оскуолатын штукатуркалыырга тыаҕа сатыыр киһи суох буолан, куораттан тахсан оҥорон биэрбиттэрин саныы биэрдэ. Штукатуркаһыт хаһан даҕаны наадалаах идэ диэн Беляев өссө эбии эттэ. Ити аанынан Киирэн, кирилиэһинэн өрө дабайан үөһэ иккис мэндиэмэҥҥэ таҕыс, онно штукатурдар үлэлии тураллара буолуо. Көр, билис уонна кэлээр. Сарсыныгар үлэ чааһа бүппүтүн кэннэ Прокопий дьүһүнэ көстүбэт гына испиэскэ буолбут, киирсэбэй саппыкылаах, күөх өҥнөөх комбинезоннаах, боронкуй киэпкэлээх кирилиэһи түһэн истэ. Кини сирэйигэр испиэскэ бырдаҥалаабыт, кыламана баттаҕа куоппас буолан күрэҥсийэ күкээрбит. Прокопий тутуу үлэһиттэрин кытары бииргэ хаамсан барда. Кини бүгүн тутуу үлэтигэр аан маҥнайгы айааһаныыта, маҥнайгы сүрэхтэниитэ. Төрдүс. Лена биэригэр улахан завод тутуллар. Бу завод хайы-үйэ сабыс-саҥа кырааскаламмыт, кырыысата кылбайан очуос хайа курдук үрдүк бэйэтэ өрүс сиэркилэ уутугар күлүгэ күлүмүрдүү оонньуур. Прокопий Очуров завод үөһээҥҥи мэндиэмэннээҕи болобуускаҕа ытынна кини үлэлиир тэрилин туппутунан туран өрүһү одууласта. Мантан Лена уҥуоргу күөх мыраана кэтит иэннээх сүрүн үөһэ хойуу иирэ талахтаах арыылара барыта кэрэтик көстөллөр. Бүгүн талбыт курдук үчүгэй күн буолла. Халлааҥҥа кырбах да былыт суох. Күн уота итии сылааһынан кууһар, үрүҥ көмүс дуйдуу күлүмүрдээн, Лена уута устан кылбачыйар. Борокуоттар модун турбаларынан хара өһөх буруону сай салгыҥҥа былыт курдук күдээритэннэр хатан-хатаннык хаһыытаан ылаллар. Туус маҥан самолеттар халлааны хайа суруйаннар күүстээх мотуордарын тыаһа күүгүнүүр. Прокопий Якутстрой трест маҥнайгы нүөмэрдээх тутар монтажтыыр управлениетыгар үлэлээбитэ хайыы-үйэ иккис сайына буолла. Аны кини бэһис разрядтаах штукатуркаһыт. Прокопий биир киэҥ хоско штукатуркалыы турдаҕына чап-чарааһынан чаҕылыччы көрбүт тэтэркэй имнээх кыыс биэдэрэҕэ суураллыбыт сырдык күөх кыраасканы тутан дэбилитэн иһэн ааҥҥа тохтуу түстэ уонна Прокопийга эргиллэн «Дорообо, Прокопий» диэн чаҕаарыйа түстэ. Прокопий мастеркатын мастеркатынан эркиҥҥэ штукатурканы дэхсилии сото туран ыҥырар саҥаны истэн эргиллэ түстэ. «Аа, Татыйаас, дорообо», диэтэ Прокопий. «Киирий, сэһэргии түс». Кыыс биллэ-биллибэттик мичик гынан төбөтүн кэҕис гыннарда. Татыйаас бэйэтин сааһыгар сөптөөх эттээх-сииннээх орто уҥуохтаах кыыс. Кини рабочай саппыкыта, кырааска бырдаҥалаабыт искиэрэтэ, кылгас сиэхтээх араҥас куоптата, Ыас хара суһуоҕун бобо бааммыт сибэкки ойуулаах косынката кырасыабай дьүһүнүн ордук киэргэтэллэр. Хас күн аайы үлэ саҕаланыытыгар Татыйаас Прокопийы көрсө түһээт эйэҕэстик дорооболоһор буолла. Оттон Прокопий кини тупсаҕай быһыытын-таһаатын батыһа көрөн хаалар. Бүгүн Татыйаас түннүк арааматын кырааскалыы сылдьан намылхай куолаһынан ыллаан намылытар. Кини бэлэм суруллубут ырыаны ыллаабат, бэйэтин Идэтин таптыыр, үлэтин, бииргэ үлэлиир доҕотторун, кэлэр кэскилин, дьолун туһунан хоһуйан, туойан ыллыыр. Бииргэ үлэлиир дьүөгэ кыргыттара кини ырыатыгар үөрэнэн хааланнар дьаалайбат дьаалайбаттар. Оттон кэккэлэһэ атын хоско үлэлии сылдьар Прокопий хараҕа татыйаастан арахпат. Сотору-сотору аһаҕас аанынан кыыһы кылап гынан көрөн ылар. Татыйаас дьиэрэйэр ырыата, имигэстик туттан-хаптан үлэлии турара магнит курдук тарда турар. Прокопий үлэтин тохтотто, иһиллээн турда. Ити бириэмэҕэ кыыс кэтэспит курдук кини диэки эргилиннэ уонна эйэҕэс хараҕынан көрөн баран сүр минньигэс мичээри Прокопийга бэлэхтээтэ. Эдэр уол сүрэҕэ итий гынна. Үлэ күнэ ыллыыр ырыа курдук түргэнник ааста. Заводу тутааччы рабочайдар тарҕаһан бардылар. Прокопий штукатуркалыы турар эркиниттэн кыра лоскуй хаалбытын ситэрэн кэбиһээри тардылынна. Оттон били кэккэ хоско Татыйаас кырааскатын киистэтин хомуйа сааһылаан уура сырытта. Тохтуу түс, тохтуу түс, хата аргыстаһан барыахпыт дии саныыр Прокопий уонна үлэтин бүтэрэ охсоору тиэтэллик туттар. Үс-түөрт мүнүүтэ билиминэ хаалла. Татыйаас Прокопий диэки эргиллэн, хайа мин бүттүм ээ диэбиттии көрдө, касынкатын көннөрүннэ. Оттон Прокопий бүтүөхчэ бүппэт, бэрт да кыра хаалбытын быраҕан кэбиһэн барыан санаата буолбата. Татыйаас кирилиэс устун түһэ турда. Прокопий туттар тэрилин хомуйаат, аллараа тэбигирэй Тэбигирэйдэ тутуу площадкатыгар түһэн эргим-ургум көрбүтэ, көрдө Татыйаас ханан да көстүбэт. Ити мин хайдах буолан хааллым, бүгүн барытын саба сүүрээри тардылынным дуо, дьэ киһибин, диэн кини бэйэтэ бэйэтин сэмэлэннэ уонна плаһын санныгар быраҕаат автобус тохтуур сиригэр тиэтэйэ-саарайа хаамта. Буорунан өрүкүйбүт туора уулуссанан чуурка муосталаах киэҥ уулусса киирэн кэлбитэ сүүсчэкэ миэтэрэ холобурдаах сиргэ улахан автобус кэлэн сундуллан турар эбит. Дьоннор үтүрүһэ-үтүрүһэ симсэн киирэн эрэллэр Прокопий автобуһу баттаһары сүүрдэ. Адьас чугаһаан эрдэҕинэ автобус аана сабылынна. Айаннаабытынан барда. Автобус иһиттэн «Проня!» диэн саҥа иһилиннэ. Көрө түспүтэ, автобуска аһаҕас түннүгүнэн ким эрэ илиитинэн сапсыйар уонна «До свидания!» Татьяна сирэйэ көстө түспүтэ. Мичээрдээн хараҕа тэбэнэттээхтик чаҕылыйан баран сибэкки ойуулаах хасыҥката тэлээриҥнээтэ. Прокопий даллайан туран хаалла. Автобус курулуу турда. Бу күн Прокопий санаата Татыйаастан арахсыбата. Киэһэ кэлэн оронун оҥостон сытта да уута кэлбэтэ. Өйүгэр Татыйаас туһунан санаалар киирэ тураллар. Электрическэй станция хаһыытаата 12 чаас буолла. Кини уута син биир кэлбэт. Хараҕын симэн баран бара сатаан муннун тыаһатар ол да көмөлөспөт. Татыйаас мөссүөнэ кини хараҕар көстө турар. Ырыата кулгааҕар бу дьиэрэйэн киирэр. Аны эмискэ ардах түһэн барда, хоруобуйаҕа таммахтар тыастара табыгыраан күүһүрдэр күүһүрэн, күлүк Түлүк уутугар утуйа сытар да киһини уйгуурдаах тыас-уус буолла. Ол кэнниттэн тыал түһэн курулас ардах уутунан түннүк тааһын таһыйда. Итини барытын Прокопий истэ сытта. Төһөҕө нуктаабыт эбитэ буолла, арай түһээтэҕинэ Татыйаас кинини кэтэһэн бу мичээрдии турар эбит. Кинилэр сиэттиһэн уулусса устун хааман истилэр. Проня, ханна барабыт? Татыйаас арылыччы көрөн туран олус истинник ыйытта. Прокопий тугу эрэ саҥарыахча буолан иһэн уһукта биэрбитэ кэккэлэһэ кырабааттаах Артем Березкин кинини суорҕаныттан тардыалаан уһугуннара турар эбит. Гимн оонньуу турар. Прокопий суорҕанын арыйа тардаат кырабаатыгар олоро түстэ, тыыллаҥнаан уутун аһарынна. Күн уота түннүгүнэн чаҕылыччы тыган үрүҥ оппуоха сотуулаах хос иһин ордук сырдаппыт. Бииргэ олорор атын икки уолаттар хайы-үйэ барбыттар, кырабааттара уурбут-туппут курдук хомуллубуттар. Сарсыардааҥы сөрүүн салгын аһаҕас түннүгүнэн хос иһин сайа охсор. Прокопий түннүгүнэн өҥөйөн көрдө, ардах ааспыт, ыраас да ыраас күн буолбут. Бөөлүүн босхо былыттаах күүстээх ардах түһэн оҥхой сирдэргэ уу баһылла сыталлар. Уун хаммат буолбуттуу таак, таак диэн Артем Прокопий элэктээн барда. Проня кытаат, кытаат, кытарчы көр, кырасыабай кыргыттар, кыталыктар элбэхтэр. Эр бэрдээн киһи кинилэр уйаҕас сүрэхтэрин ууллар дии тииһин быыһынан сыһыгыраччы күллэ. Прокопий автобуска олорон үлэтигэр баран иһэн Татыйаас минньигэс мичээрин бу баар курдук көрөр. Бэһис. Сыралыйар куйаастан сайыҥҥы үтүө күннэр үүнэн истилэр. Прокопий бэҕэһээ үлэлээбит хоһугар үлэлиир тэрилин ыла турдаҕына, «Үтүө күнүнэн, Проня!» диэн саҥа иһилиннэ. Кини эргиллэн көрө түспүтэ Татыйаас киистэ тутуурдаах сэргэхтик, эйэҕэстик көрөн турар эбит. «Дорообо», диэтэ Прокопий. «Бу киэһэ автобуска хойутаабат инигин?» «Суох, хойутуом суоҕа», күлэн ылла Прокопий. «Көрүөхпүт», Татыйаас хараҕынан имнэнээт, көнөтүк, тупсаҕайдык туттан кэккэ хоско ааһа турда. Татыйаас эйэҕэс дьүһүнэн хараҕынан тэбэнэттээхтик оонньооһуна Прокопий сүрэҕин бэҕэһээҥҥитээҕэр ордук долгутта. Сүрэх тоҕо долгуйарый? Таптал диэн тугуй? Прокопий хойуу суурадаһыны мас дьааһыктан баһан ыла-ыла кирпииччэ истиэнэ арытыгар ыпсары быраҕан истэ. Утаакы буолбата, кэккэ хоско Татыйаас нарын куолаһа дьиэрэйбитинэн барда. Сорохтор билбэт өттүлэрэ ити кыраһыабай кыыс Татыйаас туораах аба, сэлээр, ырыанан эрэ дэгэйэ сылдьар хотука дииллэрэ. Оттон Татыйаас дьол, үөрүү-көтүү доҕуһуоллаах ырыаны ыллыыр. Кини үлэтэ ырыатыныын бииргэ дьүөрэлэһэр. 1992 сыл этэ. От ыйын чаҕыл күннээх биир сарсыардатыгар минньигэстик утуйа сытар кыыһа аҕата көтөҕөн ылан ыга кууһар бокуойа суох сыллыыр уонна тоойуом, уһугун, сэргэхсий мин баран эрэбин, чэ быраһаайдаһыах диир. Аҕата бөтө-бөтө саҥата көхсүн иһиттэн бүтэҥитик иһиллэрэ. Татыйаас уутугар аҥаарыйбыта ааһан хараҕын туора-маары соттон баран өйдөөн көрбүтэ аҕатын баттаҕа күлтүччү кырыллыбыт, барыҥай өҥнөөх ырбааҕытын ыга курдаммыт, үлэ саппыкытын кэппит, булка дуу, ыраах айаҥҥа дуу барардыы таҥныбыт. Кини ботуоҥкатын көхсүгэр сүкпүтэ, Татыйааһы өссө төгүл көтөҕөн ылан уураабыта, сыллаабыта уонна тахсан бара турбута. Аҕата онтон эргиллибэтэҕэ. Ийэтэ аҕалара барбытын кэннэ иккис сылыгар ыалдьан Красная Якутияҕа эмтэнэ киирбитэ. Татыйаас ийэтин кэтэһэрэ, ахтара, ытыыра. Кини наһаа үдэх көрүҥнэммитэ. Биир күн сурук кэлбитэ. Кинини ийэтэ хаалларан барбыт дьоно суругу саҥата суох ааҕаллара уонна тугу эрэ кини истибэтигэр ботугураһан кэпсэтэллэрэ. Дьыллар-күннэр ааспыттара. Татыйаас республикатааҕы детдомҥа олорон сэттэ кылааһы бүтэрбитэ уонна үөрэх министерствотын анабылынан урут аҕата болуотунньугунан үлэлээбит Якутстрой трескэ үлэҕэ ыытыллыбыта. Татыйаас үлэҕэ саҥа доҕоттору, эйэҕэс табаарыстары булбута. Кини үлэлээн, үөрэнэн, сыратын биэрэн таптыыр идэтин баһылаабыта. Кинилэр биригээдэлэригэр Прокопий Очуурап кэлбититтэн ыла Татыйаас сүрэҕэр таптал кыыма тырым гынна. Кирилиэс устун Прокопий өрө дабайан иһэрин көрдөр эрэ кини уоһа мичээрэр, хараҕа күлэр, сүрэҕэ долгуйар. Ырыата ордук сайдар. Арай күнүскү эбиэт кэнниттэн Прокопий саҥардыы үлэлээн эрдэҕинэ Татыйаас бу киэһэ субуота ээ диэн Артем Березкин саҥата кэккэлэһэ хостон иһилиннэ. Билэбин, бүгүн бириэмэни ханна атаарабыт? Харда саҥа иһиллибэтэ. Прокопий үлэтин тохтотон кэпсэтиини сэҥээрдэ. Чочумча буолан баран Березкин саҥата эмиэ иһилиннэ. Татыйаас, бу киэһэ үчүгэй да киинэ буолар үһү. Мин икки билиэти сакаастаан турабын. Барар инигибит? Ким билэр, диэтэ Татыйаас быһаарыыта суох. Киинэ кэнниттэн үҥкүү, биһи даҕаны хаалсыахпыт суоҕа, оннук буолбат дуо? Артем Татыйаастан арахсыбата. Кинилэр көстүбэттэр, саҥалара эрэ иһиллэр. Прокопий кинилэр хайдах туттан туран кэпсэтэллэрин көрүөн баҕарда. Кини аһаҕас аан диэки чөмөөр үктэнэн атыллаата. Мантан киэһэ бииргэ аргыстаһан барыахпыт, мин тахсар ааҥҥа күүтүөм, сөп дуо? Итини истээт Прокопий хаана уларыйда. Кини көрбүтэ Артем Березкин табаах тарда-тарда Татыйаас ыксатыгар турар. Татыйаас Артему таптыыр эбит дуу? Прокопий түннүгэ аһан мунчаарбыт хараҕынан Ленаны көрөн турда. Лена күлүмүрдэс уута кылабачыйа устар үөр хоптолор сэниэтэ суохтук көтөн дайбаҥнаһан тахсаллар. Эмиэ кынаттарынан суптутан ууну түөстэринэн сэмсээн ылаллар. Алтыс. Үлэ кэнниттэн мэндиэмэҥҥэ кыракый хоско биригээдэ үлэһиттэрэ муһуннулар. Табаарыстар биһиги кэпсэтэ түһэрбит бэрт наадалаах диэтэ диэн биригэдьиир Бүлээйэп бэйэтин этиитин саҕалаан барда. Биһиги биригээдэбит трест үрдүнэн бөдөҥ биригээдэ. Биһигиттэн элбэҕи күүтэллэр. Бөдөҥ заводу тутабыт. Бу завод тутуллуутунан бүтүн республика киэн туттар. Бары күүспүтүн кыахпытын ааҕан, көрөн баран, коммунистическай үлэ биригээдэтин бочуоттаах аатын ылар иһин күрэхтэһиэҕиҥ диэн этэбин этэбит. Дьэ ити туһунан табаарыстар кэпсэтиэҕиҥ. Биригээдэ чилиэннэрэ бэйэ-бэйэлэрин көрсөн кэбистилэр, ким даҕаны тыл көрдүүбүт охсубата. Ким туох дии саныырый, Беляев кэтэспэхтии түһэн баран ыйытта. Артем Березкин тыл көрдөөтө. Да, ити туһунан кэпсэтэр наадалаах, диэн эҥээриттэ. Табаарыстар биһиги коммунистическай үлэ биригээдэтин иһин охсуһабыт диэн тылбытын биэрэр бырааптаахпыт дуу? Аан бастаан ону быһаарыаҕыҥ. Так, оттон коммунистическай үлэ биригээдэтин бочуоттаах аатын ылыы манан дьыала буолбатах. Ити ааты ылыы иһин охсуһууга туох соруктар туралларын мин бэркэ билэбин. Биһиги биригээдэбит туһунан киэн тут тугунан киэн туттарый? Былааны ый аайы толорбоппут, үлэбит хаачыстыбата эмиэ доҕолоҥнуур, ардыгар сириллибит, буоппалы оҥорбуттар биһиги аатырабыт. Арыгыһыттар, луодурдар биһиэхэ да бааллара мэлдьэҕэ суох. Дьэ ол кэнниттэн биһиги хайа сирэйбитинэн коммунистическай үлэ биригээдэтин бочуоттаах аатын ылар иһин охсуһабыт диэн этиэхпитий хойгур тыл кини этиитин бүтэрэн олордо. Мин этэбин, Татыйаас ойон турда. Артем сыыһа этэр, табаарыстар, коммунистическай үлэ биригээдэтин бочуоттаах аатын ылар иһин куоталаһыыга киирэр наада. Тоҕо? Куоталаһыы биһи биригээдэбитин ордук бииргэ сомоҕолуо. Биригээдэ хас биирдии чилиэнин сирэй эппиэтэ улаатыа, үлэ оҥорон таһаарыыта үрдүө, хаачыстыбата тупсуо. Былаан иһин охсуһуу, биригээдэ кылаабынай сыала буолуоҕа. Хас биирдии барыбыт иһин барыбыт биир киһи иһин бу биригээдэ ытык сокуона буолуохтаах. Мин куоталаһыыга киириэҕиҥ диэн этэбин. Итинтэн сиэттэрэн атыттар эмиэ тыл этэн бардылар, мөккүөр күүһүрдэ, дьүүллэһиилэр боппуруос хонунтан хонун санааны биэрэн истэ. Мунньах бу киэһэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны уһаата, хайдах эрэ уруккуттан ураты мөккүөрдээх, сэргэх кэпсэтиилээх мунньах буолла. Табаарыстар, сөптөөх кэпсэтии таҕыста, мунньаҕы түмүктүөҕүн диэтэ Беляев. Билигин куоластааһыҥҥа туруорабын. Ким коммунистическай үлэ биригээдэтин аатын ылар иһин куоталаһыыга киириэҕин диэччилэр илиигитин уунуҥ түһэриҥ. Ким утары? Суох. Ким туттуммут? Эмиэ суох. Таакуураах ылыллыбытынан ааҕыллар. Ити эрээри киһи күлүгэр саһан ньыхайбыт Артем Беляевы утары этэ да, илиитин уунуон туттуммута. Биригээдэ үрдүк эбэһээтилистибэни ылыммыта, хас ый аайы былааны 130 бырыһыантан итэҕэһэ суох бастыҥ хаачыстыбалаахтык толорорго эбээһинэстэннилэр. Биригээдэ чилиэннэрэ бука барылара ким киэһээҥҥи оскуолаҕа, ким университетка үөрэнэргэ хастыы да идэни баһылыырга тылларын биэрдилэр, трест үрдүнэн ыҥырыы таһаардылар. Аҕыйах хонон баран биригээдэ ыҥырыыта типографиянан бэчээтинэн трест бары тутааччыларыгар тарҕаммыта. Тутуу үлэһиттэрин ортотугар күүрүүлээх үлэ, бэйэ идэтин билиитин, культуратын үрдэтэр иһин бүгүн бэҕэһээҥҥитээҕэр, сарсын бүгүҥҥүтээҕэр өрө дабайан, саҥаттан саҥа үктэли ылар иһин охсуһуу саҕаламмыта. Ый бүтэрэ чугаһаан, үлэ түмүктэнэрэ кэлэн испитэ. Татыйаас дьүөгэ кыргыттарынаан биэдэрэлээх кырааскаларын киистэрин туппутунан бүгүн атын хоско көһөн киирдилэр. Татыйаас бу хоско киирэн штукатуркаламмыт истиэнэни одуулаһан турда. Онтон дьүөгэ кыргыттар үлэлээбитинэн барарга тэриннилэр. Кини сымыһаҕын быһа ытыран өттүк баттанан эркини кэриччи көрөр. Эр Эркин адаа-будаа, оллур-боллур тэҥэ суохтук штукатуркаламмыт. Бу ким үлэлэтэй? Кини үлэтэ. Тугу оҥоруохха? Ый бүтэрэ үлэ түмүктэнэрэ бу кэллэ, былаан туолуон эмиэ наада Прокопий Очуров куһаҕаннык үлэлээбит диэн этиэххэ дуу. Дьэ оччоҕо барытын тоҕоҕун. Прокопий хат үлэлииригэр көннөрөрүгэр тиийэр. Оттон биһиги мантан атын кырааскалыыр хоспут суох, дии саныыр кини. Штукатурката үчүгэйдик куурбу хаппыт бу эрэ хос Кыргыттар үлэлээбэтэхтэринэ ылыммыт эбэһээтэлистибэлэрэ эмиэ туолбат куттала баар. Уонна Прокопий үлэтэ Татыйаас этиитинэн сириллиэҕэ хата. Хат үлэлэнэр буолуоҕа. Ону кини сөбүлүү истиэ дуо? Дьэ ол кэнниттэн Татыйаас уонна Прокопий икки ардыларыгар сыһыаннара хайдах буолуой? Онон бары өттүнэн бу куһаҕаннык оҥоһуллубут штукатурка Татыйаас күһэйиилээх буолан таҕыста. Дьэ тугу гыныахха? Хайа тоҕо турдубут чэйиҥ үлэлиэҕин диэтэ биир кыыс уонна маховой киистэтин биэдэрэлээх кырааскаҕа батары биэрээт эркини үөһэттэн аллара дьураалыы тарта. Атын кыргыттар эмиэ соппутунан бардылар. Татыйаас бастаан кинилэр үлэлээбитинэн барбыттарын көрөн турда. Баҕар төһө да куһаҕан штукатурка буолла кырааскалаан барарбыт дуу, кини толкуйдаата бары өттүн ыараҥнатан эргитэ санаата. Кыргыттаар, Тохтооҥ, кини эмискэ саҥаллайда. Атын киһи буоппал үлэтин кырасыабай кырааскатынан сабар сатаммат, диэтэ кини уонна хос иһиттэн тахсан барда. Кыргыттар өйдүөмүнэ санныларын ыгдах гыннаран бэйэ-бэйэлэрин көрүстүлэр. Беляев кэллэ. Маннык штукатурканы кырааскалыахха сөп дуо? Татыйаас ыйытта, Беляев баһын быһа илгиһиннэ. Очуурабы ыҥырыҥ эрэ. Бу хайдах үлэлээтиҥ? диэн Беляев Прокопий киирэн кэлбитигэр ыйытта. Маннык үлэни мин туппаппын. Хат оҥор. Аны буоппалы таһаарбат буол. Тэҥнэһиэ дуо Прокопий икки күннээх үлэтин хат оҥороругар күһэйилиннэ. Кини соруйан куһаҕаннык штукатурдуон санаата суоҕа. Үлэтин толоруутун бырыһыанын үрдэтээри тиэтэйбитэ олус кичэһэ Барбатаҕа. Киэһэ үлэ кэнниттэн биригээдэ мунньаҕа буолла. Прокопий буоппалы таһаарбытын, үлэтин хаачыстыбатын кичэйбэтин туһунан Беляев бэйэтин этиитигэр аҕынна. Ону истэн Березкин күлэн ымаҥнаата. Мунньах кэнниттэн рабочайдар тарҕаспыттарын кэннэ Беляев табаах тарда турдана кэлэн сыыбырҕаата. Көрдүҥ дуо мин тугу эппиппиний? Коммунистическай биригээдэ үлэтэ ити баар. Тылы биэриэх иннинэ аан бастаан дьон майгытын-сигилитин көннөрүөх баар этэ. Ити билигин кырата өссө көрдөрөн иһиэхтэрэ. Кини тииһин быыһынан сыһыгыраччы күлэн ылла. Очуров эдэр үлэһит, биир итэҕэһи булаат наһаа түһэрэн барыахха сатаммат алҕаһын өйдүөҕэ, киниэхэ табаарыстыы көмөнү оҥоруохха наада. Артем Эн. Кинитээҕэр ыстаастаах, уопуттаах үлэһиккин. Эһиги бииргэ олороҕут дии, эн киниэхэ сүбэлиир, көмөлөһөр буол, диэтэ Беляев. Көмөлөһөн бөҕө буоллаа дии, биһиги лозуммут барыбыт биир киһи иһин биирбит барыбыт иһин буоллаҕа дии, Артем аҕалаһатаан күлэн ымайда. Артем Татыйааска тиийэн кэлбитэ итиэннэ кыыһы саннын таптайбыта. Маладьыас, саамай сөпкө гынныҥ. Буоппал Буоппал үлэни этириэс сирэн иһиэххэ наада. Прокопий кэдэрги кэмэлдьилээх куһаҕан киһи. Киниэхэ итинтэн атыннык сыһыаннаһар табыллыбат. Кэһэйдиҥ куһаҕаннык үлэлээбэт буоллун. Киэһэ Артем Прокопийдыын иккиэйэҕин хосторугар аһыы олорон ыстакааҥҥа арыгы кутар уонна сыҥалыыр. Мэ, маны ис доҕор. Суох, мин арыгыны иһээччим суох, Прокопий баһын быһа илгистэр. Сүрүн оҕолор, 100 граммтан ама туох буоллаҕыный? Мин эйиэхэ Испэппин диэтим дии, Прокопий ыстакааннаах арыгыны киэр аста. Эрэйдээҕим 100 граммтан куттанар, сэрэҕим сиэр. Ол аайы эйигин аһынан бэрээт. Аһыналларыгар ити үлэлээбит үлэҕин хат оҥорторон эрэллэр дуо? Өйдөөбүт өйдөөбөккүн. Ити Татыйаас көстөр дьүһүнэ ньылбаарыйар, сирэйигэр бэрт буолуо, онтон көрбөккөр кэтэххин кэрбии сылдьыаҕа. Ити эн үлэҕин сирдэрэн биригээдэ мунньаҕар эйигин Кирдиэлэтии бөҕө буолла дии, ити барыта кини тэрээһинэ, кылбар-халбар көрүүтүгэр, албын мичээригэр уонна баран эн киниэхэ сүрэххин ууллара сырыт. Прокопий Артем этэрин саҥата суох нүксү туттан олорон истэрэ. Ньээ, ис, ис доҕоор, Артем эмиэ сыҥалаабытынан барда. Прокопий дьэбирдик Артему көрдө, онтон илиитин оргууй аҕай арыгылаах ыстакааҥҥа уунна. Сэттис. Заводу тутуу соруга кылгатыллыбыта. Икки сменанан үлэ олохтоммута. Татыйаас комплекснай биригээдэҕэ үлэлээн хас да даҕаны идэни дэгиттэр баһылаабыта. Кини кырааскаһыт, штукатур уонна каменщик буолбута. Бүгүн күнүскүт сменаҕа Татыйаас заводка киирэн киирии параднай аанын үөһээ өттүгэр уустук ойуутун кэрэп Мииһин оҥоһуутугар үлэлээтэ, үлэ күнэ бүттэ, киэһээҥҥи смена үлэҕэ киириитэ саҕаланна. Кини үлэлиир миэстэтин солбуйа Прокопий кэллэ. Прокопий улахан итирик, ону Татыйаас биллэ. Оттон бу сүрдээх мындыр уустук штукатуркалааһын. Итирик киһи куһаҕаннык үлэлиирэ, буоппалы таһаарара саарбаҕа суох. Сириллэр үлэни оҥоруу бүгүн бүтүн биригээдэ аатын түһэн биэриэ. Прокопий штукатуркалыыр тэрилин ылла, кини илиитэ салҕалас. «Ылыма, уур», диэтэ Татыйаас. «Ээ-һээ», Прокопий бөлүөстүгэс тылынан көөҕүнээтэ уонна кытарбыт хараҕынан турулуччу көрдө. «Мин эйигин үлэҕэ киллэриэм суоҕа, бар сынньан». «Барыам суоҕа, мин симиэнэм. Барыах биригэдьииргэ». Итини истээт Прокопий мастеркатын тыастаахтык муостаҕа бырахта. Кэпсэтиэхпит, киэбиримэ. Кини уоһун ханньас гыннараат тахсан барда. Татыйаас кинини батыһа көрдө, Прокопий утары көрсүбүт дьонун сапсыйан кэбиһэ-кэбиһэ завод тэлгэһэтин туораан көстүбэт буолла. График быһыытынан бу параднай аан үөһээҥҥи оҥоһуута бу түүн бүтүөхтээх. Хайдах гыныахха? Татыйаас иккис сменаҕа үргүлдьү үлэлииргэ быһаарынна, ас суумкатыттан ылан бытыылкалаах үүтү моонньуттан ыймахтаата, харытын ньыппарынна, кини сэттэ чаас эбии үлэлээбитэ. Харсыныгар Прокопий Очуров биригэдьиирэ кэлэн үҥүстэ Биригэдьииргэ кэлэн үҥүстэ. Миигин бэҕэһээ Татыйаас Туораахаба үлэбэр киллэрбэтэ, бэйэтэ үлэлээтэ. Кини тоҕо үлэлээтэ? Кэрэнииһи, уустук отделканы оҥоруу сыаната ыарахан. Хайа уонна нуорматын аһары толорбутугар эбии төлөбүр ылар. Бирииһин барыһын саныыр, ол иһин сымыйанан баайсан миигин үлэттэн үүрдэ, холуннарда. Хата кини баар эбит. Харчы туһугар харбаһааччы, рвач. Үнүр эмиэ, билигин эмиэ. Наар кини мин куһаҕаммын була сатыыр. Бу тугуй? Уонна киһи этэ-хаана алдьаммакка хайдах тулуйан үлэлиэ үлэлиэн сөбүй? Беляев бастаан истэ олордо, онтон Прокопий уоскуйбутун кэннэ биһиги ханнык куолаһы Куоталаһыыга киирдибит этэй? Билэбин. Буоппал үлэни таһаарар сөп дуо? Прокопий тута хоруйдаабата, быһаарыта суох кинини көрөн кэбистэ. Оттон арыгылыыр, итирик үлэҕэ кэлэр эмиэ сөп дуу? Прокопий саҥата суох олордо. Эн улахан буруйу оҥорбуккун. Итинтикэҕин билинэҕин дуу? Билинэҕин уонна көннөрүнэбин диэн тылгын биэрэҕин дуу? Суох дуу? Билээйэп туруору ыйытта. Миигин манна сүгүн саҕан үлэлэтиэ суоххут эһигиттэн барабын. Мин бэһис разрядтаах штукатурбун. Хайа баҕарар тутууга тиийдэхпинэ үлэни булуом. Прокопий өрөһөлөнөн быыппастан турда. Биирдэ баран эттэххэ эһигинэн үлэ бүппэтэх. Ууну чалбаан баҕаны куттааҥ. Бүттүҥ дуо? Мин трудовой книжкабын көрдүүбүн. Үлэттэн уураппаппыт. Күүспүтүнэн үлэлэтиэххит суоҕа, Прокопий эмиэ аны тыастаахтык ааны тыастаахтык быраҕан тахсан барда. Билээйэп уонна Очуурап анньыһыыларын туһунан Березкин тута истэ охсубута. Кини Билээевкэ кэлэн сибигинэйбитэ. Көннөрүммэт киһи арыгыһыт, биһи биригээдэбит аатын алдьатар дууһа. Кинини мантан үүрэн кэбиһиэххэ, бардын ханна баһа батарынан. Артем Березкин Прокопий кинилэр биригээдэлэриттэн барыан баҕарара. Татыйаас киниэхэ үчүгэй, үчүгэйин сөбүлээбитэ, ол иһин Прокопийга сирэйигэр бэрт буола сатыыра. Онтон оттон атын сиргэ кинини хайа сатанарынан холуннарара, иһээччитэ суох киһини сыҥалаан үктэтэн арыгы иһэрдэн сороҕор итирдэрэ. Оттон киэҥ көҕүстээх өйдөөх Беляев Прокопий кыыһыран бырдааттыырыгар ыгылыйбата, Артем Березкин тылын ылына охсубата. Прокопий докумуонун ылан атын сиргэ бардаҕына уолҕаччы киһи куһаҕан доҕоттору булсан кинилэр ухханнарыгар охсуллан өрүһүммэт сыыһа суолга үктэниэ диэн кини дьиксинэ саныыра. Беляев Прокопийы коллектив күүһүнэн сыыһатын көннөрүнэригэр көмөлөһөөрү кинини биригээдэ мунньаҕын дьүүлүгэр туруорда. Прокопий, эн эдэр киһигин, норуот муударай өһүн хоһоонун таҥаскын саҥатыттан, чиэскин эдэргиттэн харыстаа диэни умнума. Бу оппол үлэни таһаарбытыҥ, ону биһиги хат оҥотторбуппут. Ону Ону санааҕар тутуоххара сатаммат. Биһиги үлэбит эҥкилэ суох буоларын иһин охсуһабыт. Аны кэлэн итириктиир буолуҥ. Дьэ бу тулуйуллубат быһыы. Кэлин наһаа арыгылыыр үһүгүн. Мин дуо? Мин наһаа арыгылыыр үһүбүн дуо? Прокопий айманан турда. Наһаа да баһан эрэллэр, атаҕастыы дьон буоллулар, мөрөйдөөн эрэллэр. Бу дойдуттан куоттахха сатаныыһы дии санаата. Прокопий эн билигин маннык кэрэ кэмҥэ, маннык үтүө доҕоттору кытта үлэлии-үлэлии кынаттанан көтүөххүн сөп. Оттон эн диэтэ истиҥ, үтүөнү баҕарар куолаһынан Беляев. Маннык үтүө доҕоттору кытта ааттаах дии, аны наһаа арыгылыыр диэн дьаралык биэрэллэрэ итэҕэс эбит дии. Ол мин ханна элбэхтэ арыгылаабыт үһүбүн, арай ити олорор Артем ону-маны илээс-былаас туойан быһа сыҥалаан биирдэ киэһэ, биирдэ үлэҕэ бараа турдахпына иһэппитин испитим, холуочуйталаабытым уонна испэппин, иһэр санаа да суох. Ол хайалара миигин наһаа арыгыһыт буолан эрэр диэн хобулуура буолуой? Быһыыта баһым уҥуоҕун атыылыыр доҕоттордоох эбиппин буолбаат? Барыыһыбын, барыыһыбын дии санаата кини. Прокопий биһиги эйиэхэ куһаҕаны баҕарбаппыт диэтэ Беляев. Эн үчүгэйдик толкуйдаа. Баҕар кэлин кэмсинэ сылдьыаҥ. Буруйгун билин, көннөрүнүөм диэн тылгын аҕал. Үлэттэн ууратыҥ, эһигиттэн барабын. Прокопий эппит тылыттан төннүбэтэ. Ким тугу этэрий? диэн ыйытта Беляев уонна иһигэр саныыр үчүгэйдик үлэлээн да испитэ итиэннэ туохтан кинигэтий буолан турда. Өссө эдэр, тэбиэс дии саныыр. Мин санаабар диэтэ Татыйаас, Очуурабы буоппал үлэтин арыгылаабытын, үлэҕэ тахсыбатаҕын, буруйун билиммэтин иһин штукатуркаһыт идэтин быһыахха. Идэтин быһаҕыт, эмиэ үлэттэн ыыппаккыт. Ити хайдаҕый? Ууратар буоллахха, идэтин быспакка ыытыаҕыҥ, диэн тыл кыбытта Артем. Суох сатаммат, идэтин быһар наадалаах. Мин бэйэм этиибин бигэргэтэбин диэн Татыйаас иккиһин эттэ. Мин даҕаны Татыйаас этиитигэр холбоһобун. Атын этээччи баар дуо? Оччоҕо ким итини сөбүлээччилэр илиигитин уунуҥ, диэтэ Беляев. Артем Березкинтэн уратылар бары ууннулар. Мунчаарбыт Прокопий тэлгэһэҕэ тахсан табаахтыы турдаҕына Артем кэллэ. Мин тугу эппиппиний? Аһыммыттара ити баар. Трескэ икки сыл үлэлээн, муннун хаана тохтон ылбыт идэҥ биир сылынан сотулунна. Дьэ биллиҥ ини, Татыйаас кимин. Прокопий бөппүрүөскэтин сиргэ бырахпыта, атаҕынан үктээн умуруорбута уонна икки илиитин бүрүүкэтин сиэбигэр киэптии угаат хаама турбута. Ахсыс. Прокопий штукатуркалыыр Идэтэ быһыллан аны илии-атах үлэҕэ барда. Хайыай тугу да гынара суох, ким тугу соруйарынан толорон үлэлии сырытта. Прокопий табыллыбатаҕыттан олус санаарҕыыра, таптыыр идэтиттэн матта, таптыыр кыыһа кинини утары турда. Дьаны хайдах буоларый? Күннэр уу сүүрүгүнүү ааһан истилэр, оттон Прокопий сүрэҕин бааһа оһон биэрбэт. Арай биирдэ улахан мас дьааһыкка алебастры, испиэскэни кумаҕы холбуу былаан суруйа турдаҕына Татыйаас кэлэн көмөлөһөн барда. Проня, эн миэхэ наһаа кыыһыраҕын быһыылаах. Миэхэ даҕаны ыарахан. Татыйаас тохтоон ылла. Мин итинтэн атыннык сыһыаннаһарым сатаммат этэ. Эн миигин табатык өйдүө. Ити барыта эйиэхэ бэйэҕэр туһалаах. Идэбин сүтэрдим диэн санааҕын түһэримэ. Бүгүн сүтэрбитиҥ иһин сарсын идэҕин төттөрү ылыаҥ. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Үчүгэйдик сырыт, үчүгэйдик үлэлээ. Эйигин Бары бочуоттуохтара. Прокопий саҥарбат, оҥорорун оҥорон баран миэхэ бэрт буола сатаама, арыынан ньалҕаарытыма дии саныыр. Кини өйүгэр Артем Татыйаас туһунан тугу эппитэ көтөн түһэр, сирэйгэр бэрт буолуо кэтэххин кэрбии сылдьыа. Киһи алҕаһаабат буолбаат, оттон алҕаһаабытын билинэр, дьон сүбэтин ылынар киһини ким даҕаны итэҕэйбэт буолуо суоҕа. Татыйаас Прокопия аһынара кини куолаһыгар иһиллэр. Татыйаас икки биэдэрэҕэ штукатурка суурадаһынан кутаат, «Проня маны илдьээр эрэ» Прокопий саҥата суох турда. «Чэ, илдьис доҕор». Ханна илдьэбит Прокопий көһүүннүк тутунна. Вестибюльга Прокопий биэдэрэлэри ыадаччы көтөҕөн бастаата, Татыйаас имигэстик хамнанан кэккэлэһэ хаамыста. Үөһээҥҥи мэндиэмэниттэн кинилэри көрө турбут Артем моонньоох баһа мэлис гынна. Тохсус. Суруккун ылбатахпыт ыраатта, тоҕо суруйбат буоллаҕай диэн санааҕа түстүбүт диэтэ аҕата Бүөтүр Прокопийы кытта кэккэлэһэ олорон. Прокопий аҕатын көрбөтөҕө иккис сыла буолла. Кини дьонун мэлдьитин саныыра, урут сотору-сотору суруйара уонна хамнаһын ыллаҕына ийэтигэр кыра да буоллар кэм басыылка ыытара. Оттон кини үлэтигэр сыыс халламмыт күнүттэн дьонугар суруйбат буолбута. Туох диэн да суруйуо этэй, үчүгэйдик сылдьабын диэтэҕинэ сымыйалыа, барбахтык сылдьабын диэтэҕинэ дьонун хомотуо. Аҕата ботуоҥкатын сүөрэн, ийэҥ кэһиитэ, кини миискэҕэ тапталлыбыт арыыны, бидоннаах сүөгэйи уонна туос ыаҕайалаах сымыыты хостоон таһаарда. Прокопий ийэтин кэһиитин күндүтүк тутан туумбатын үрдүгэр уурда. Бу кэһии ийэтин эйэҕэс тапталын, төрөөбүт-үөскээбит алааһын дьиэтин санатта. Аҕам билигин ыйыталаһыа туох диэх бэйэбиний дии саныыр кини сүрэҕэ тырбахтыыр. Кини аҕатыгар астарта куукунаттан оргуйбут ууну чаанньыкка кутан киллэрдэ. Бүөтүр көрдөҕүнэ уола уҥуоҕунан улааппыт, модьураабыт, күн уотугар сыраллан хараарбыт. Бу ийэҥ сурук ыыппыта. Бүөтүр ырбааҕытын түһэн сиэбиттэн конвердаах суругу ылан биэрдэ. Прокопий конверы арыйан суругу бэйэтигэр аахта. Эйигиттэн сурук ылбатахпыт ыраатта. Бу кэлин аҕыйах хонуктааҕыта атын киһи эн тускунан суруйбута. Мин ааҕан баран ытаатым. Арыгылыыр үһүгүн, куһаҕан үлэлээх аатырбыккын, идэҕин быспыттар, сууттанарыҥ эрэ хаалбыт үһү. Эн хайдах оннук буолан хааллыҥ? Биһиги барыбыт олус бэрт киһибит. Ол суругу ааҕан баран мин аанньа утуйбат буоллум, сүрэҕим ыалдьар. Урут эн суруккун туттахпына олус чэпчиирим, үөрэрим. Ол аны суох. Оҕом, эн миигин сүрэх-быар ыарыыта оҥордуҥ. Аҕаҥ эн тускунан суругу ылаат куораттаата. Аҕаҕын кытары манна дойдугар таҕыс, онно син биир сатаан сылдьыаҥ суоҕа. Мин көрдөһөбүн. Ийэтэ бадьаалаабыт бөдөҥ буочарын ааҕа олорон киниэхэ ийэтин хараҕын уута иэдэһинэн сүүрэн эрэрэ көстөргө дылы буолла. Прокопий суругу ситэ кыайан аахпата. Ийэтин суругуттан улаханнык уйадыйда, көхсү кыараата. Аһыах баҕата сүтэн хаалла, куттубут чэйэ тымныйда. Хайалара суруйбута буолуой? Кини таайа сатыыр. Ийэтин суруга кини сүрэҕин нүөлүтэ ыарытыннарда. Аны билигин аҕата хайдаҕый туоҕуй диэн ыйыталаһан туруо сэмэлиэ мөҥүө баар ээ. Прокопий аҕата кинини үчүгэй сураҕын истэн киирбэтэҕин билэр, хата хаһан хайдах кыынньан турарын сөкүүндэнэ мүнүүтэнэн кэтэһэр, аҕалаах уол тыл бырахсан кэпсэппэккэ саҥата суох им-ньим аһыы олороллор. Арай эмискэ сарсыарда аайы тырылыы тыаһыр уһугуннарыгас чаһыы, туумба үрдүгэр тыастаахтык тырылыыр Прокопий чаһыыны тохтотор, хос иһигэр им-дьим буола түһэр. Аһаан бүттүлэр, Прокопий иһити хомуйда, Бүөтүр дьоһуннанан олорон табахтаата, хос иһинээҕи чуҥкурууну аралдьытаары Прокопий радионы ыытта, музыка оонньоон куугунатта. Бүөтүр уолуттан тугу даҕаны ыйыппата, ол эрээри кини саҥата суох тыйыстык, тымныытык көрөн кэбиһиитэ Прокопий бүтэйдии буоратан түһэрдэ. Киэһэ утуйар чаас чугаһаабыта Артем Березкин кэлбитэ кини Бүөтүрү кытары өрдөөҕүттэн билсэр киһилии күө-дьаа аламаайдык кэпсэппитэ көмүстээх хаалаах бөпүрүөскэнэн күндүлээбитэ Прокопий сүүрүк сөрүүкээри таһырдьа тахсыбыта. Мин сурукпун ыллыгыт ини? Тута ыйытта Артем. Ону ылаат киирдим. Кини хайдах сылдьарый? Куһаҕан, арыгылыыр, буорайбыт киһи сүбэлии көмөлөөн сатаатыбыт да көннөрүммэтэ. Эн мин суруйбуппун кимиэхэ да биллэримэ. Сарсыныгар Беляев ааспыт нэдиэлэтээҕи нэрээттэри бэрэбиэркэлии олордоҕуна Бүөтүр киниэхэ киирэн кэллэ. «Дорообо, мин Прокопий Очуров аҕата буолабын». «Дорообо!» Беляев олох маһыттан ойон туран илии тутуста. «Баһаалыста олорунан кэбис. Мин уолум туһунан кэпсэтэ кэллим, хайдах сылдьарый?» Туох буолбутун барытын Беляев сиһилии кэпсээн биэрдэ. Бүөтүр истэн баран эттэ: «Мин кинини бэйэбин кытта илдьэ тахсаары киирдим, онно ийэтэ баар, колхуоһугар үлэлиэҕэ, биһиги харахпыт ортотугар сылдьыаҕа. Бырастыы гын, эн аҕаҥ аата ким диэний?» Бүөтүр Хэмэнэбис. Бүөтүр Хэмэнэбис ити туһунан аан бастаан эн аҕата мин биригэдьиирэ буоларбыт быһыытынан бэйэбит кэпсэтиэх. Кини билигин кыра оҕо буолбатах, ийэ аҕа ньээҥкэтиттэн тахсыбыт бэйэтин бас-көс көрүнэр, сааһын сиппит киһи. Иккиһинэн Прокопий биһиги коллективпытыгар син өр үлэлээтэ, бодоруста, кэргэннистэ. Разрядтаах рабочай буолбута. Кини кэлин буруйу оҥорбута. Дьүүллээбиппит, сүбэлээбиппит, биһиги тылбытыгар киирбэтэҕэ, биһигиттэн куота сатаабыта. Хайыахпытый, буруйдуурбутугар тиийбиппит. Ол киниэхэ куһаҕаны оҥорор санааттан буолбатах. Петр Семенович эн биһигини таба өйдүөхтээххин. Биһиги коллективпыт иллээх-эйэлээх үчүгэй коллектив. Прокопий биһиэхэ иитиллэн, буһан-хатан бастыҥ үлэһит буоларыгар баҕалаахпыт. Кини көннөрүнүө диэн эрэнэ саныыгын дуо? Бүөтүр саарбаҕалаан ыйытта. Дьэ ол туһунан эттэххэ, диэтэ Беляев бөппүрүөскэтин хаатын аһан Бүөтүркэ уунна. Кинини кытары бодьуустаһыахха наада. Үүрэн кэбиһэр чэпчэки, оттон киһи оҥоруу суолугар үктэннэриигэ бодьуустаһыахха наада. Ити бириэмэҕэ Артем Татыйааска улахан сонуннаах киһи быһыытынан кэпсии-ипсии турда. Бэҕэһээ Прокопий аҕата тыаттан киирдэ. Амыр көрсүү, анньыһыы ааттааҕа уол куруубай дууһа эбит. Аҕатын ончу ытыгылаабат, хоруо харыа курдук этэр аҕатын олус кэлэттэ. Ити билигин аҕата Беляевка кэлэн кинини булгу тыаҕа таһаараары кэпсэтэ олорор. Тыаҕа таһаараары да, Татыйаас соһуйа иһиттэ. Куоракка сатаан сылдьыа уох, аата алдьаммыт диир. Беляев даҕаны утарбата буолуо. Татыйаас мунчааран турда уонна Артемҥа тугу даҕаны хардарбакка эрэ үлэлии турар тэрилин быраҕаат хос иһиттэн тахсан барда. Артем кинини дьиктиргээбиттии батыһа көрөн хаалла. Самосвал массыына бурайа ыспыт кирпииччэтин Прокопий хомуйа турдаҕына кини аҕата Беляев үлэлиир хоһуттан тахсан барда, өр да олордо, тугу кэпсэттэҕэ буолуой, үлэтэ, доҕоттор, Татыйаас барыта кини санаатыгар киирэ тураллар, тыаҕа холкуоһугар төннүө дуо? Үлэлээн идэни ылбата, үлэлии сылдьан киэһэҥ оскуоланы үөрэнэн үөрэҕин салҕаабата, барыта туохтаный? Атах тыаһа иһилиннэ, Татыйаас тиэтэйэ-саарайа хааман бу тиийэн кэллэ. Ымайбыт, туохтан эрэ үөрбүт дьүһүннээх Прокопий бэйэтэ даҕаны санаарҕааһыныгар сөп буолан турар киһи барар буолбуппун истэн миигин сэтэрэй кэллэҕэ буолуо, тоҕо эрэ уоһа ыттайбыт диэн иһигэр абара кыынньа түспүтэ. Бүөтүр уолугар өссө биир хоммута, сарсыарда аһыы олорон кини эппитэ: Доҕотторун олус үчүгэй дьон эбит, былыргы саха хоһоон этэринэн далайга түс, чалбахха түс биһиэхэ син биир диэбэт дьоннор эбит. Эн тускар наһаа кыһаналлар быһыылаах, хайа бу өйдөн-төйдөн эрэ, биһигини ийэлээх аҕаҕын санаабытын түһэримэ, үчүгэйдик сылдьаргын үлэлииргин, ону тэҥэ үөрэнэргин истэрбит буоллар дэлэлээх үөрүө этибит дуо диэтэ уонна нүксүччү туттан турар уолун баттаҕыттан имэрийэн ылла. Биһиэхэ суруйар буолаар, кэтэһиэхпит. Аҕатын ити тыллара Прокопий олус долгутта, уйадытта. Бүөтүр уолун кытта быраһаайдаһан тахсан барда. Кини санаата улаханнык чэпчээтэ. Беляев нуучча, үтүө киһи эбит. Хайдах эрэ сүрэҕим нусхас буолбукка дылы буолла ээ диэн саныы-саныы кини таксига олорон Даркылаахтыыр суолунан баран истэ. Онус. Артем Татыйаас аттыттан сахсырҕа саахарга саптарын курдук арахпата, була сатыы-сатыы халаатаһа, халаатаһара күлэрэ-салара үксээтэ. Татыйаас кини халаастастаҕына өһүргэммэт этэ, дьиэлэригэр да диэри аргыстаһаллара киинэҕэ даҕаны сороҕор Артем олус хаайдаҕына сонун хартыынаны көрүөх баҕатыгар бииргэ эмиэ барсара. Ол аайы Артем Татыйааска иҥээҥниирэ улам бэргээн иһэрэ, кинини таптыырын биллэрэ сатыыра. Оттон Татыйаас Артем ис сүрэҕиттэн таптаан билсэ, сыстаҥныы саныырын өйдүөбэт этэ. Татыйаас баскыһыанньа күн маанытык таҥнан киэһэ алта чаас саҕана пааркаҕа бараары хомунна. Онтон уулуссаҕа тахсан дьүөгэ кыыһын күүтэ таарыйа ыскамыайкаҕа олордо. Мин трескэ бастыҥ үлэһиппин, хамнаһы баҕас аахсаахтыы түһээхтиибин диэн киһиргэс сатаархай саҥа тэлэйэ аһыллыбыт түннүгүнэн иһилиннэ. Бу хайаларын куолаһын Татыйаас эндэппэккэ биллэ. Сатаан дьэ наада Артем куолаһа эмиэ көбдьүөрдэ. Кини айаҕа тоҕо эрэ аһыллыбыт быһыылааҕа Артем сатыыр. Ол сатааһына диэн тугуй ким эрэ ыйытар. Сатааһына дуо? диэн Артем. Сатааһына диэн илистибэккэ эрэ элбэҕи аахсыы. Үлэҕэ үрдүк разрядыллыҥ, кылаабынайа ол. Тылгынан-өскүнэн дьону күөттээн биэр, биригээдэ үрдүнэн төһө үлэлиир, ол барыта уопсай хочуол, саха өһүн хоһооно баар. Тиитин охторон тииҥин ичигэстиир диэн. Хе-хе-хе, кини күлэн алларастыыр. Татыйаас дьүөгэ кыыһа кэлбитэ, кинилэр пааркаҕа барбыттара. Артем өссө тугу эрэ лабаҥхалаан эрэрэ да Татыйаастаах быһааран истибэтэхтэрэ. Киэһэ уон чаас саҕана маанытык таҥныбыт сиэрэй көстүүмнээх соломо сэлээппэлээх саһархай сандалеттаах Артем парк аллеятыгар Татыйаас дьүөгэ кыыһынан хаамсан истэҕинэ уун-утары көрсө түстэ. Аа, Татыйаас үтүө киэһэнэн кини Татыйааһы тоҥолоҕуттан харбаан ылла. Татыйаас илиитин төлө оҕуста. Онуоха Артем кини иннигэр туора тураат, эйэргиир быһыынан аҕала сатаан, истиҥэ суох тыҥымаҥнаата. «Бииргэ хаамыаҕыҥ эрэ» диэтэ кини. «Ыыт, мэһэйдээмэ» Татыйаас Артему халбарыччы анньаат кыыһынан кыыһынаан ааһа турдулар. Артем уоска бэрдэрбит курдук даллайан туран хаалла. Тоҕо ити курдук Татыйаас киниэхэ тымныы тыын наммытын өйдөөбөтө. Артем Татыйааһы көрсөөрү аллея устун төттөрү-таары сырытта да Татыйаас кини хараҕар көстүбэтэ. Ыкса киэһэ буолла, пааркаҕа киһи аҕыйаата. Арҕааттан ардах былыта таҕыста, хараҥарда, боруйбут куорат үрдүнэн этиҥ-этиҥ лүһүгүрээтэ. Ыанньыйбыт былыттар ордук намтаатылар. Артем дьиэтигэр тиэтэйдэ. Рабочай куоракка барар автобус тохтуур сиригэр тиийиитигэр ардах курулаппытынан барда. Автобус биллибэтэ ардахтан көмүскэнэр хахха ханна да көстүбэтэ. Артем чороҥ соҕотох курулас ардах ортотугар биир сиргэ тэпсэҥнии турда. Артем тэпсэҥниир, кэтэһэр, ардах сэллээбэт, оттон автобус кэллэр кэлбэтэ. Артем ууга түспүт киһи курдук ибили сытыйан, рабочай куораттааҕы олорор дьиэтин кэмниэ кэнэҕэс булла. Кэккэ хоско олорор табаарыстара көрүдүөргэ көрсө түһээт элэктээбитинэн баран, «Оо, дьэ, дьүһүн-бодо буолбуккун дии. Кини күтүө этэ. Бу аата буоллаа дии, күтүөт курдук буол, киэргэн, киэмсий диэн. Үлэҥ таҥаһынан барбытым буоллар аҥара барыс буолуо эбит. Артем хоһугар дьылыс гынна. Кини куукуна оһоҕун оттон түүнү быһа куурдунан таҕыста. Аҕыйах хонук ааста, Артем тииһин быыһынан бөппүрүөскэтин тардан сыыйа-сыыйа татыйаас үлэлии турдаҕына кэлэн санныгар илиитин уурда. Киэр буол, көрүөхпүн сиргэнэбин диэтэ Татыйаас уонна Артем илиитин киэр аста. Тиитин охторторон, тииҥи итигэстээччи кимий? Артем чугурус гына түстэ, тиитин охтотторон тиигин итигэстээччи кимий? Ити мин эппит тылым дии, хантан истибитэ буолуой? Истибит быһыылаах, тоҕо эрэ көрөрө тыйыс дьүһүнэ тымныы. Сатаан сылдьыахха наада, Татыйаас Артем үнүргү куолаһын үүт-үкчү түгүннэ. Артем куйаҕата дыр гына түстэ. Татыйаас үгэлээх тыллары киниэхэ көһүппэтэх өттүттэн буолла. Артем туох тылы хоруйдуон хоруйдаан өрүһүнэрин булбата. Кэлэйбит Татыйаас Артемтан киэр хайыста. 11 Прокопий аҕата киирэ сылдьыбытын кэннэ букатын уларыйа түстэ. Үлэҕэ барара-кэлэрэ улгумсуйда, разрядпын сүтэрдим, быстах-остох үлэҕэ сылдьабын диэн санаата-оноото суох буолла. Үнүр били аҕата Беляевка кэлэн кэпсэтэ олордоҕуна Татыйаас кинини сэтэрээри кэлбэтэх эбит. Хата үлэтигэр хаалбытыгар олус үөрбүт этэ. Татыйаас тугу диэтэ этэ, аныгы майгы-сигили диэн тугуй, доҕордоһуу диэн тугуй диэбитэ дии. Арай кини таптал диэн тугуй диэн эрэ ыйыппатаҕа, ол эрээри тылынан Эппэтэр да хараҕа истиҥ эйэҕэс мичээрэ чахчы бааччы ону ыйытар курдуга. Прокопий бэйэм алҕаспын көннөрүнэргэ туох баар күүспүн-кыахпын ууруом, ити мин санаммыт санаам бигэ баппыыска кытаанах андаҕар буоллун. Дьэ, барытын үчүгэйдик өйдөөн эрэбин. Мин дьоммор махтана баһыыбалыы саныыбын. Мин туспар кинилэр дьиҥ-чахчы үчүгэй, чугас, истиҥ санаалаахтар эбит. Оннук Буолбатаҕа буоллар суолтатыгар кэпсэппитэ буола түһэн баран чэ кэбис баҕайы хайа да үөдэн буоллун диэн муус ураҕаһынан кыйдыа этилэр. Кинилэр инньэ гымматахтара дьэ билигин буруйбун-айыыбын сууйуохтаахпын, бырааппын чиэспин ылыахтаахпын дии саныыр. Прокопий тутар монтажтыыр управление кадрын салаатыттан үлэлиирин туһунан ыспыраапка ылла уонна киэһээҥҥи оскуолаҕа тиийэн суруттарда. Бу күнтэн ыла кини үлэ кэнниттэн ханна да аралдьыйбакка хоһугар олорон үөрэх кинигэлэрин сыымайдыыр, ааҕар, суруйар уонна дьоҕус баҕайытык кинигэтин хонноҕун анныгар кыбыммытынан оскуолатыгар тэбинэр буолла. Маҥнайгы Маҥнайгы утаа кини оскуолаттан тэйбитэ икки сыл буолан умнан бороҕодуйан ыарырҕатта, онтон Прокопий санаата түспэтэ, тугу умнубутун, тугу ситэ өйдөөбөтүн дьаныһан туран үөрэттэ. Үөрэх сылын маҥнайгы чиэппэрин түмүктэниитэ буолла. Бүгүн история уруогар аан маҥнайгынан кинини ыйыттылар. Бастаан кини аатын ааттыылларын кытта хайда эрэ сүрэҕэ мөҕө түстэ, дьулаҕадыйда. Кини киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэ киириитигэр куһаҕан сыананы ылбат туһугар сыратын биэрэргэ бэйэтигэр сорук туруоруммута. Урукку өттүгэр кыаттарбатах мэлдьи куһаҕан сыананы ылан оскуолаттан уһулларга тиийэ тэппит история предметин хайаан даҕаны иннин ылар санаалааҕа. Ол да иһин Хара маҥнайгыттан үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан кинини дьаныйан туран үөрэппитэ. Урукку өттүгэр история уруога хайдах эрэ кини өйүгэр киирэн биэрбэтэ, онтон сүрэҕэлдьээн барара үөрэтиэх санаата кэлбэтэ. Ити икки сыл анараа өттүнээҕи суоллар кини санаатыгар эмискэ охсуллан аастылар. Учуутал киниэхэ вопрос биэрдэ, Прокопий аахпаран турбахтаат эппиэттээбитинэн барда. Кини эппиэттиирин учуутал бастаан утаа истэн олорон баран онтон так-так дии-дии төбөтүн хамсатан улам сөбүлээбитин биллэрдэ. Ити Прокопий санаатын эрэлин күүртэ. Бу сырыыга Прокопий история уруогар түөрт сыанан ылла. Бу хаһан даҕаны ситиһиллэ илик сыана этэ. Аны үс хонон баран английскай тыл уруога. Эмиэ ыйытыы буолуохтаах Прокопий бүгүн ыкса киэһээҥҥи дылы олорон тыла сатаан өҕүллүбэт английскайдыы саҥарыыны хат-хат төхтөрүйэн саҥара сатыы хараҕын быһа симэ-симэ үөрэтэ олордо. Уопсай дьиэ хоһугар төрдүө буолан олороллоро. Икки табаарыстара хайы-үйэ утуйбуттара ыраатта, арай Артем Березкин суох. Кэлин бириэмэлэргэ кини сүтэн хаалар дьаллыктанна. 12 чаас ааста Прокопий уруогун үөрэтиигэ тардыстан олорбута бириэмэ төһө буолбутугар дьалайбата даҕаны. Эмискэ хос ааны тэлэллэ түстэ Артем Березкин пиджагын нэлэккэйдэнэн киирэн кэллэ. «О!» диэн илиитин даллах гынна уонна биир бытыылка үрүҥ арыгыны ойутан таһаарда. «Дьэ, доҕорум доҕотоо, маны сыпсырыйан кэбиһиэх» диэн кини хайы-үйэ бытыылка бүөтүн төлө охсон остуолга уурда. Прокопий саҥата суох олордо. Артем ыстакааннарга кутан кыллыгыратта итиэннэ Прокопийга ыстакааны уунна. Прокопий эллэ дьолло ылла уонна ыйытта: «Иһэбит дуо? Иһэбит. Туохха иһэбит? Доҕордоһубут дугар. Оннук дуо? Ис сүрэххиттэн этэҕин?» Прокопий ыстакааннаах арыгыны илиитин таһынан тоҕо садьыйда. «Доҕордоһуубут бу баар!» Прокопий сымыһаҕын быһа ытыран Артему уолугуттан ылла сирэйигэр сутуругун тирээтэ. Артем кэннинэн чинэрийдэ, хараҕын муҥунан көрдө. 12. Прокопий быстах-остох үлэҕэ сылдьан көрдөҕүнэ, завод тутуутугар олус элбэх уу туттуллар, ууну шестернанан систиэрнэнэн күнү быһа таһан тахсаллар, оттон биирдии систиэрнэ сыаната мөһөөх бүһүн солкуобай. Кини биир күҥҥэ, биир ыйга бүтүн сылга туттуллар ууну ааҕан таһааран көрдөҕүнэ толоос элбэх суумалаах үп ороскуоттанар эбит. Ол барыта эбиллэн-сабыллан тутуу ороскуотун элбэтэр. Оттон коммунистическай үлэ биригээдэтин аатын ылар иһин куоталаһыыга киириилэригэр бэйэлэрин социалистическай эбэһээтэлистибэлэригэр үбү ороскуоттааһыны кэмчилээһин биир сүрүн соругунан туруоруммуттара. Прокопийга бу туһунан рационализаторскай этиини киллэрэргэ санаа үөскээтэ. Заводу тутуубутугар олус элбэх уу наада буолар. Биһиги тутуубут чугаһынан водопровод ааһар ээ. Итини киниттэн турбаны холбооммут ууну ылар буоллахпытына хайдах буолуой? диэн Прокопий бэйэтин санаатын Беляевка эттэ. Так, так, диэн Беляев тута сэҥээрэ түстэ. Прокопий Беляев сэҥээрбититтэн эрдийэн, турба устун ууну ылар буоллахха төһө үп кэмчилэниэхтээҕин ааҕан биэрдэ. «Бэркэ толкуйдаабыккын, маладьыас!» диэтэ Беляев уонна Прокопия санныттан таптайан ылла. Прокопий үлэһиттэри биэрэбин ууну ылыыны салайан оҥор. Сөп, ылынабын диэтэ хапсабар Прокопий. Прокопий бүтүн биригээдэтин салайан үлэлээбитинэн барда. Ууну быстах бириэмэҕэ эрэ ылан туттарга эрэ буолбакка, завод туттуллан бүтэн үлэлиир кэмэ кэллэҕинэ туһаныллар гына олохтоон үлэни ыытта. Водопроводтан заводка диэри ханааба хастылар, уу сүүрүгүрэ турбатын олортулар, кыһын ханнык даҕаны тымныыга тоҥмот гына эрбии кээбилинэн саптылар. Прокопий адьас уларыйда, көрүҥ эрэ хайдах курдук наадалаах үлэни оҥордо. Беляев Прокопий кыһанан-мүһэнэн үлэлии сылдьан ыйа-ыйа рабочайдарга үөрэ-көтө кэпсиир. Кини киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэн эрэр. Оскуолатыгар бара сырыттым, үөрэҕэр кыһамньылаах дииллэр, маладьыас! Көннөрүнэн эрэр. Прокопий биригээдэтэ заводка ууну киллэриини улахан тымныы түһүөн иннинэ бүтэрбитэ. Кини көҕүлээһининэн оҥоһуллубут ууну ылыы линията тутууну ыытыыга улаханнык көмөлөспүтэ. Прокопий урукку үлэтигэр төнүннэ. Штукатурка суурадаһынын мэһийбитинэн эркиҥҥэ ылан эпсэритэ бырахпытынан барда. Кини Татыйаас дьиэрэйэр ыытын истиэн эмиэ баҕаран кэллэ. Кыһыҥҥы күннэртэн биирдэстэригэр Прокопий үлэтиттэн кэлбит арай хоһугар ийэтэ уонна аҕата киирэн олороллор эбит. Прокопий кинилэри кэлиэхтэрэ эрэ диэн кэтэспэтэх буолан төрөппүттэрин эмискэ көрөн долгуйбута даҕаны, олус үөрбүтэ даҕаны. Ийэтэ уолун кууһан ылан иэдэһиттэн уураабыта, аҕата үөрэн мичээрдии-мичээрдии илии тутуһан дорооболоспута. Бу сырыыга төрөппүттэрэ Прокопий үчүгэй сураҕын истэн көрсөөрү, күүлэйдээри киирбиттэрэ. Кинилэр Прокопийтан кэһии туппуттара итиэннэ Беляев суругун ылбыттара. Артем Березкин Бүөтүрү уонна Лааппыйаны көрөөт, уруккута буолбата, куолутун эрэ дорооболоһоот, кулук-халык гынан хос иһиттэн тахсан барбыта. Бүөтүр уонна Лааппыйа дойдуларыгар тахсыахтарыгар дылы хоһугар үктэммэтэҕэ. 13. Прокопий ууну киллэриэҕиттэн санаата олус көтөҕүлүннэ, үлэтигэр даҕаны дьулуура күүһүрдэ, общественнай даҕаны үлэҕэ актыыбынайдык кыттар буолла. Прокопий иккис саҥа рационализаторскай этиини киллэрэригэр биир тоҕоостоох түбэлтэ көстүбүтэ. Завод кылаабынай корпуһун таһыгар мастерской уонна котельнай тутуллуута саҕаламмыта манна сүүһүнэн тыһыынча штука кирпииччэ туттуллуохтааҕа. Оттон завод кылаабынай корпуһун тутуутугар туттуллубут кирпииччэ үлтүркэйэ хайа курдук кыстанан сытара. Манна Бүүс бүтүн кирпииччэнэн эркини тута үөрэммит каменщиктар сирбит бырахпыт ортотунан даҕаны тостубут чиэппэрэ даҕаны эмтэрийбит кирпииччэлэр хаала сыталлара. Биир устуука кирпииччэ сыаната биир солкуобай. Оччоҕо төһөлөөх солкуобай сыыс тоҕор сиргэ тиэллээри сытара буолуой? Бу барыта атыыга Атыыта төлөммүт кирпииччэлэр үлтүрүйэн бөххө бараары сыталлар эбээт, дии саныыр Прокопий. Табаарыс биригэдьиир, оттон биһиги кирпииччэ үлтүркэйин бырахпакка туһанар буоллахпытына хайдах буолуой? Холобура, мастарскыайы уонна котельнайы тутуубутугар ол үллүктэнэ сытар кирпииччэ үлтүркэйин туһанар буоллахпытына хайдах буолуой диэн Прокопий Беляевка эттэ. Беляев Прокопий этиитин биригээдэ сүбэтигэр туруорда. Аны. Ону ичигэстэһэ дьыыһыбыт дии. Үтүрүбүт кирпииччэни туттахха хаачыстыбата да куһаҕан буолаа ини. Үтүрүбүт кирпииччэни самсыы сатыы сырыттахпытына үлэбит төһө таһаарыылаах буолуой? Биригээдэ мунньаҕа саарбаҕалааһын, тардыалаһыы буолла. Табаарыстар Прокопий этии киллэриитин мин өйүөххэ диибин, диэтэ Беляев. Ити кирпииччэ үлтүркэйэ да буоларын иһин биһиги ыраас харчынан төлөөбүт матырыйаалбыт сытар ээ. Эһиги итини санаан көрүҥ. Биһиги сыыс тиэйэр сиргэ кирпииччэ үлтүркэйин буолбакка ыраас харчыбытын тиэйэбит. Өскөтүн Прокопий этэринии итини туһаннахпытына төһөлөөх үбү кэмчилиэхпитин сөбүй? Прокопий этиитин ылыныахха, кирпииччэ үлтүркэйин туһанан мастарыскыайы, котельнайы тутуохха диэн мин этэбин. Уонна бүгүҥҥү күнтэн ыла Прокопий Очуров этии киллэриитин ууну итиэннэ кирпииччэ үлтүркэйин туһаныыттан биһиги биригээдэбит үрдүнэн төһө үбү кэмчилээн мунньубуппут сирэй счетун аһыаҕыҥ. Аны мантан антах Прокопий Очуров этиитин курдук саҥа рационализаторскай этиилэри олоххо киллэрииттэн кэмчилэммит үбү ол биһиги биригээдэбит сирэй счетугар мунньан иһиэҕиҥ. Беляев дьэҥкэ быһаарыылаах этиитэ Прокопий Очуров бачыымыгар саарбаҕалааһыны суох оҥорбута. Завод главнай корпуһун таһыгар сотору кэм иһинэн саҥа биир бөдөҥ дьиэ үүнэн тахсыбыта. Бу дьиэ тутуутугар үгүс өттө быраҕылла сытар кирпииччэ үлтүркэйэ туһаныллыбыта итиэннэ 250 тыһыынча солкуобайдаах үп кэмчилэммитэ. Нуучча музыкальнай-драматическай театрын киэҥ саалатыгар коммунистическай үлэ биригээдэтин ударниктарын Саха сиринээҕи маҥнайгы түмсүүлээх мунньахтара буола турара, кинилэр кыттыылаахтарын ортотугар Прокопий Очуров баара. Уон төрдүһэ. Саха сирин чээл күөх кэрэ сайына кэлбитэ. Баскыһыанньа Якутстрой трест үлэһиттэрэ бу күн мыраан анныгар хатыҥ чараҥҥа тоҕуоруйдулар. Бүгүн үөрүүлээх бырааһынньык, тутааччылар күннэрэ. Прокопий биир киоскаҕа туох атыыланарын көрөөрү үөмэхтээн турар дьон быыһынан одуулаһа сатыы турдаҕына ким эрэ тоҥолоҕуттан харбаан ылла. Хайыһан көрбүтэ, Татыйаас турар эбит. Тапталлаах харахтар үөрүүлээхтик көрүстүлэр. Бастаан кинилэр хайдах эрэ ах бараннар хайа-хайалара туох диэн кэпсэтиини саҕалыахтарын булбатылар. Чэ, ити диэки хаамсыах дуу диэтэ Татыйаас уонна бэйэтэ уруттаан Прокопийы тоҥолоҕуттан ылла. Кинилэр хатыҥ чараҥ устун баран истилэр. Төһө сири төһө өр барбыттарын бэйэлэрэ да билиминэн хааллылар. Мыраан аннынааҕы хатыҥ мас эҥэрдээх сиэдэрэй сибэккинэн силигилээбит хонуулаах, күндээрэр уулаах көлүкэчээҥҥэ кэлэн тохтоотулар. Лаглаҕар лабаалаах бөдөҥ хатыҥ анныгар олордулар. Хатыҥ хойуу сэбирдэҕэр саптаран төрүт көстүбэт, быыкаайы көрүөстээх төбөлөөх чыычаахтар лабааттан лабааҕа түһэ сылдьан былдьаһыспыт курдук чубугураһаллар, эмиэ бэйэлэрин туспа куоластарынан кэпсэтэллэр. Татыйаас сыста олорон Прокопий хара баттаҕын имэрийбэхтиир. Көп хаастаах хара бараан сирэйин таптаан хараҕын араарбат. Татыйаас сырдык ыраас хараҕар нарын, эйэҕэс майгыта өтө көстөр, оттон кини тарбахтарын Хас таарыйыыта, тапталым, дьолум эн буолаҕын диэбит курдуктар. Барыта үчүгэй буолла, эн биһиги эрэниибитин түһэн биэрбэтиҥ, мин үөрэбин, диэтэ Татыйаас. Кинилэр уостара чугаһастылар. Прокопий Татыйааһы кууһан ылан өр уураата. Татыйаас туймаарбыт курдук хараҕын быһа симэн Прокопий түөһүгэр төбөтүн уурда. Күн хайа күлүгэр түстэ, киэһээҥҥи саһарҕа мастар үөһээ чыпчаалларыгар чаҕылыйа тыкта. 1960 сыл.